Le launga le sofa manu le tuol te ma. Le alo ma le ngang pa ia. Ameni. Esoto e wha. Ao le foi upu mua. O loo iai upu ia o te toi whaitawina e avea ma Matua. Ma o le tusi whaitau foi. Le nao le nei aso. E tu sai ma le whaasino manga. A le tusi whaitau aso. O na talia tu leo Mose. O apea atu. Auta. Latou te le talia mai au. Latou te le whaalongo mai foi i la upu. Awa o le a whai mai i latou. E le i aali mai le ni i ate oe. O na talia tu leo Mose. O apea atu. Auta. Latou te le talia mai au. Latou te le whaalongo mai foi i la upu. Awa o le a whai mai i latou. E le i aali mai le ni i ate oe. Our text today has been chosen from the Old Testament book, Exodus chapter 4, verse 1, and shall be read like this. But Moses protested again. What if they will not believe me or listen to me? What if they say, the Lord never appeared to you? O le winga o le upu Esoto. E peo na whaingoa ina ile nei tusi. O le vavae ese mai. Ia po o le o ese mai. O le manatu autu mo le lua vai aso atoa le nei le tusi whaitai waso. E apea. O le anganga pa ia. Male e kalesia Masalosaloga. O le anganga pa ia. Male e kalesia Masalosaloga. The Holy Spirit and adapting church. Mai lua ni upu o loo whao ngā ina i vai aso nei e lua. E whalawa i tele ai le manatu au e peo na tā ue lunga. O le upu Masalosaloga, ma le upu popolenga. Doubts and fears. O le vai aso atoa la le nei o lea ua whaata ua ina ai. Le upu Masalosaloga. Doubt. A tonu wa lau sile fia ina uma foi le winga o le upu Masalosaloga e a po le Masalosalo. Ua whaata tau se tala ua whailoa mai i a te oe. A e te leta li tonu i ai ma mauti noa ina o se tala sao e moni ma whamau. Ai ole taut i le whaaperetania e ma whaio na whaapea. If you doubt something, you think that this is probably not true or possible until you get evidence or facts to prove it. O le mata upu la e wha o le tusi e lona lua na tusi e Mose. O le isi lea vaenga o le tala i le awina atu e Mose i ai pito e le tua. E taita i mai ma whaasa lotu ina mailo na nuu. O Israelu mai lola tau ngofo polonga. O le manatu autu o le aso lava ia, i le whaaso longa o manatu autu o aso taitasi i le tusi whaitau aso. E whaapea lo na whaupuina. Masalosaloga o Mose. Moses doubts. O loo manino mai le ulua i whai upu. Wa avea ma Matua le a anu tonu o le mafuaanga o le Masalosalo o Mose i toe ina o Israelu. I whai atu na awina atu ia e le tua o latou ta mao a per amo. I sa ako mai a koko. Ai mana nao mai toe ina ni whai longa. Ina ia o latou mauti noa ai. E moni lava. O lo latou atua na awina atu ia. E mauti noa lava foi. E le o le unua i teimi lea na Masalosalo ai Mose e tusa ai malona wala awina. A walo o taha ua foi le mata upu e tolu, a o le whai upu e se fulu. E na ua whetala i atu i aile atua ia Mose. O le nei,
I nā sauia o te awina atu oe i a Farao. Ina ia e au mailo unuu o le whanaunga Israelu mai Eikupitu. Whai mai upo Mose i le atua. Auta. Pe a ualu atu le whanaunga Israelu. Ma au whai atu ia i latou. Wa awina mai au ia te utou e le atua utou ta maa. O na latou whai mai le ia te au. O ai ea lona suafu. Sa ea sau e whai atu ai ia te i latou. O na whetalai atu leo le atua ia Mose. E te whai atu le whanaunga Israelu ia apea. O au o le ola. O ia na awina mai au ia te utou. Ma ia e apea atu iai. Na awina mai au e le atua utou ta maa. O le atua o Aperamo. O le atua o Isaako. O le atua fo'i o Iako. O loo ingoa le nā e whaavavau. O lau whaamanatunga le nā i lea tūpulanga ma lea tūpulanga. E ma whai fo'i ona tātou whao ngā ina le manatu autu o le aso. O Masalosaloga Mose i lona i tū whaaleeli lei po le negative side. Pe a whai tātou te vava ai i a Mose. O ia o se tangata whaatua tua ma telitonu i le atua. A o lea ua wala auina whaapitoa e le atua. Na te whaataunu ina lona wala auina. E whaasa o loto ina mai Israelu mai Eikupitu. Sa te taulao na telitonu wina e Mose. O le atua o Israelu na te mawhaia mea umalawa. O le ngangpa ia fo i o le atua o lo ia te ia i temi uma. Na te mawhaia fo i la o na whaiva venga uma. Ai nā o na wala au lava ma whai loa i le atua o na whaia nea. Sa le te tau lao na Masalosalo pe to e fesili. Aua o ia o le tangata ua matua se laupa sene lona whaatua tua ina o le atua. Ai mawhai fo i o na tātou whaapea. Whai fo i o na tātou whaapeane. E te lele tā ua ma leo ngā o le Masalosalo Mose mo ia lava. Aua ua te ai lona fefe ma te le ai lona iloa. I mea fou o mawhai o na liu. O na lui tauina ai o ia. Ai maise o wā venga na le mawhai o na ia whaatino ina mua mua. A o lea ua tu watu ia te ia na te whaatino ina. Pe a whai lava e le te tonu maito ino Israelu ia te ia. A wā o le i fesili mai Mose ma whaai loa mai i le atua lo na Masalosaloga. Pe a le te tonu mai Israelu ia te ia. A ua leva lava o na sila fia ina e le atua whaai longa na te tu inatu iai. E pei o whaai longa e tolu. O le to'o na li ua e avea mangata. O le lima o Mose na li ua i le pela ma toi malolo. Ma le whailonga muli le ipu vai, mai le vai tafe o le naila, na sa saa i ele mātutu, ma li ua ina i le toto. O loo manino le whai upu e se fulu fitu, le foa i atu o le pule le atua i a Mose, e ala i lona toto. Na te whaatino ai wawenga ma whailonga uma e manao i ai. Whai mai upu o le whai upu e se fulu fitu, o le nā toto foi. E te aveilu lima, e te whai ai whailonga. O le whai au tā ua la, o loo tau whai le tusi whai tau aso, e moli mai mo le au whaatua tua, i le tua. Ma so o se kirisiano wha maoni le lanolangi. Ia ave ese o tātou Masalosaloga i so se mea, a ia avea i tātou uma, matangata whaatua tua, ua talitonu i le atua, ma o tātou loto atotoa. O lea fo i le manatu autu, o loo whaama mawhaina i le fono tele le ekalesia o ao. Whai mai, aua fo i te masalo vale, a ia e whaatua tua. O nisi o whetalai ngā Iesu, na ia whetalai atu ai i a toma.
Au mai ia lo tamatama I lima I nei, wa ai mai fo'i I o lima. Au mai ia fo'i lo lima ma tuu mai I lo I tu. Au a fo'i e te masalo vale. A ia e tali tonu. Amu ia o e le va ai mai. A e tali tonu mai pea. E mana I ale tali e toma. Na tali mai leo toma ua whapea mai ia te ia. Lo ua li ie. Ma lo ua tuae. Kata lai Yesu. E moni. O te whai atu ia te outou. A whai ua ia te outou le whaatua tua. Ma outou le Masalosalo. O na whaia le outou. E le na o le mea ua whaia le mati. Ai a whai tau te whai atu I le nei maunga. Ia si tia oe. Malafu ina le sami. O na whaia lava lea. O le isi mea tāua o le aso. O le aso fo'i. Le aso whaapitoa mō tina umo le lanolangi. E ui lava. Ina ua maea. O na whaamanatu ina. Le aso sao tina le nawa I aso. E le ngate le tātou au lotu. Ai o leua mautinoa. O le tele lava o kalesia I fafo. Sa whaatino ina le nawa I aso. Le aso tina. Ona o le mafua anga. O loo malanga uma. E au whai ngā ruenga I sa moa I fontele. Ia e avea fwoi nei tu la. Mo nisi o tina o loo whaafonga mamainunga o penga sota inga. Ia ma nisi fwoi o tina o le tātou lava o lotu e lei lava mai nawa I aso. Ia e vea ile leo whaatau waa. O le awao. Ma moni e tuai whaamanu yanga. Whai masui o tātou mātua whaalea nganga. Ma le mamalu nei kālesia. Ia manu ia tele le aso tina. Se o tātou te talo. Lele ielo mātou te mā. Whaafetai mo au upu fola fola. E te lui tauina pē I mātou. Malo mātou wola te titonu. Malo mātou wola whakutua I lau fio. I ui ai na o mātou no nofo matau langi o I mātou o tangata kerisiano. Ai o le tele lava o taimi. E le mausali ai lo mātou wola whakutua I ate oe. Ono le mātou wola Masalosalo vale. Mo le ato atoa lo mātou taliton wina. O mea uma e te tutofi ma wala wina ai I mātou. E iai lava au wala e te fua I mai mātou te whaatino ai. A mātou au nanga, ma la mātou tau tua I ate oe. O mātou te talo I lau fio, o mātou te mā. Ia e soa ni mai. Whaailoa mai ia e mātou. Ma ia whaamausali ina lo mātou wola, whaatua I ate oe. E manuia e mātou rumana. A wau mātou te talo, e ala tu lava I suafo Yesu, lo mātou I whaola. Amen.